Sanibona ngiyanibikelela bafethu igama la Jesu Christ. Ngiyazi bafethu. Ngiza nendaba ezimnandi la buka kuphela. Mhla ka-24 sizobe sila kule City Hall le. Sikhonza uJesu khona la simla yonke into yethu izobila mhla ka-24 May 2025 sizobe silapha bafethu sikhonza uJesu umhlangano womthandazi yodwa esize ngawo sizobiza itheku lonke nabantu bakhona namaphethelo sibabuyisele enkosini sizothi babuyele kuJesu babuyele kuNkulunkulu sizothi nje wozani nonke uJesu yamsindisa umuntu uJesu yamkhulula umuntu so siyanimema bafethu ukuthi please come kuze mama kuze ntombi kuze sisi everyone must come sizokhonzana uJesu asizuthomoya sizuchwechwa kanje kuzobe kumnandi ke Apostle Linda Ndaba will be here Apostle Mbuyazi will be here Pastor SD Malgas uzobe khona so please make it a point nanku Yesu we love you God bless you